Manipuri Wari Pambi Channel na tabiriba pumnamakpu amo hana taram noksari ngasi amo mayamgi ngaihak pothananabagidamagta Manipuri itihas ki wari paringda kainagi thaibong amasung rasirigi wari puduna laksari wari matese mo ngaihak taminarasi Kanglaida pankhiba ningthausingi marakta maidingu singthang khomba miyamna Baigachandra hairaga hena khangnakhiba ningthause Samjai Khurai lakpa amadi Iwanglong Wayenbam Sanu Maring Loikhombi mazaibungoni Saisat Kumsing Lisima Satret Yankai Mapalda Maitai Ningthausingi Mathang Manaugi Matung ina Yankai Mari amadi Yankai Taruk Suba Saurakna Krista Lisima Satret Yankai Mapaldagi Lisima Satret Humpuni Thoi Aduga Amuk Krista Lisima Satret Humpuhumdoi dagi Lisima Satret Maudra Nipal Fauba Sahi Kuntra Nipan Sukna Pankhiba Maitai Ningthauni Maidingu asina pankhiba matamase Manipur Laibak asigi oina ahongba kaya lakhiba matamsu oikhi honglakhiba ahongba singase hiram yami hiram singi manungdagi laining laison amadi harau kumaigi matangda laukhattuna miyeng thamba yai laipak ningthau palabadi salan haibasimadi kanba natraga kandaba adum thokle awalan haina ngasi phauba Manipurgi puwarida sonariba ki tusunglaba phodok ase Maidingu Baigasandragi matamdagidi khara hena toirakhi awalan jenabada Maidingu na Assam Laibakta senkhi Maitai Ningthau asengbra haibagi changyengda tekhaugi angauba samu fahankhi samu phabagi wari asidagi Maidingu singthang khombabu Joy Singh haiba mingthol ama thonduna ahom ningthaugi matengga loinana Lisima Satret Humpunipan da mangluraba ningthau kubam amuk hanjinduna Manipurgi ningthau oikhi Matang se faubagi sangkraba puwari ekoi khudingmakna khangnare Baigasandrana Manipurda ningthau oina pankhiba matamse Manipurgi oina yamna maru oiba tangkak amani haina lawi Maidingu asina panba matamda lining laisonda harau kumaida hanagi saktamdagi anauba ahongba kaya lairakhi yaningba miyoi kaya yaningdaba kaya laikhi adubu ningthauna pumnamakki mathakta laibana mahakki yathang inba takhi Laibaki oina Sauthokchariba wafamdi Rasiri haiba mingthol ase Bharat Barsha Laibak asigi khwaidagi wangba thakta ikai khumnafam oiraba mingtholni Misam amada mingthol se hekta phangba yade Misam dilairda ningthau macha khudingmakna phangba ngamkhidaba amani akhang ai singi matung inadi Bharat Barshagi oina mingthol phangkhiba se Ningthaurel Harichandra Maidingu Baigachandra amadi matung tarakpada Satrapati Sahu Kauba Kolhapurgi Ningthau amagani atai pangtheng thengnakidri Rishigi thak mari lai Brahma Rishi Maharishi Rasiri amadi Devarishini Rasirigi mingthol phanglaba singdi lining lambida makok thonglaba singni Maidingu Baigasandrabu Rasiri mingthol pibagi maramdi Ningthausu oiba liningi oiba marisu lainaba Rishisu oibadagi Rasiri mingthol pikibani manglamsat amadi tunglamsat ki ningthausingda mingthol ase phangba Maidingu laikhidri Rasiri mingthol phanglaba singna khutta paigadaba saisu ama lairi saisu ase asamba nate khunti haina kawi Rasiri amana matam pumbada loina duna laigadaba posakni matik mayai laiba muniri si khudingmak makutta saisu makhal amamam loinai Rasiri mingthol phanglaba Maidingu Baigasandrana Kunti haina khangnaba saisu ase pairaga Manipurda lakhi amadi kainagi mafamda su mahakna paikhiba Kunti aduga manaba posak ase saduna thambirami haiba jot ki saisu ase matam kuinagi haujik lairiba sanglen mandop asigi mamang oirapna atongba mafam amada una wana ikoi koisina mafam amada yungduna laikhi kainabu turistingi miengpham mafam ama oina semgatnabagi sanglengi akoiba temkhairakpada khunti lairiba mafam ase yauki mafam ase temthokkhibada hana lairamba yunglamkhiba khunti ado laiba ukhide khunti ase Ningthau Baigasandrana lengbirakhiba matamda asengba khunti adugi mong lauraga semkhibani aduga yungkhibani asengba khunti adudi Rasirina thadokpa yadabanina mahakna hankhiba matamda loinakhi Murshidabad laikhi hainai Dami oina saduna yunglamba
कायनगी खुंती सही खरगी ममांगदा येंगजरुबदा उखिद्रे कना अमतना सुमरु ओइरिबा रासरीगी खुसु ससुगी मरमदा वांगंगनबा ताखिद्रे मुर्शिदाबाद लैखिबा रासरी बैगचंद्रना पाइरंबा खुंती अदो मणिपुरगी मसक नाइबा खरदा सिनरक्रे हाइबगी पाउसु ताखि कदाइदा करम मओंगदा लैरिबगे मी अयामना खंगबा ngamnakide खुंती हाइरिबा पोसक असिदगी मओंग लौरगा होली डॉल सिंगना पाइनरिबा फिराल सिंग असे सेंगलखिबगी वारी वाखोंगसु थेंगनखि अंगनबा मतमदा युमलोनबा बर्माना तोइना लंदारकपा अखोइगी ओइबा खोंगमी लानमी सगोल सामु अवाटबा कया असे लैरकपना बैगचंद्रना लान पांगबिननबा तेखाव निंगथौदा मतेंग निरुबगी मतंग से अमुक अखोइ निंगसिंगबा सोमि तेखावगा नकनबा मरी थमनबा हाइदुना मयामबुंग मोरामबा गौरस्यामगी मजाइबे अमा पोंगदाइबु तेखाव निंगथौदा थाजरगा ngai sengi mari thambagi matang sida बैगचंद्रना लौखिबा थौदांग मजाइबे अमा पोंगदाइगी कथोकपा मराइबाक मरमदंगी दमक मपाम लमदम थादोक मिरमदा ओंखिबा मपाबुंगी लैंगाकता मतेंग पांगलखिबा कया से अखोइगी ngasiगी मिरोलदा काउनख्रे तेखावगा मरी थमनबदा नतना बैगचंद्रगी लैंगाकलोनगी हैसिंगबसे अखोइना खंगबा सुमि पोंगदाइना तेखावदा ओंख्रबदा कुरंग्राइनी हाइना तेखाव लेबाकतसु ममिंग लैखिबिनी तेखावगी निंग तंबा कन्ननबा होनबदा मैतै निंगथौगी मचानुपी कुरंगराइनीना पोंगदाइ लाक्पीना होनखिबा कया से फावबा तेखावगी आसामगी पुवारीसिंगदा सक सोनरी मतंग असिदा बैगचंद्रसु निंगसिंगदबा यादे मणिपुरदा सामु हाइरिबा सा असिगी वारी कया लिनरी वारी कया लैखि सामुगी वारी लिरकपा मतमदा मैदिंगु बैगचंद्रगी मिंगलेन अखोइना पंदबा ngamde मणिपुरदा सामु यामना लैरखिबा असिसु महाके मतमदा अमनी हियांग हिरेनगी मीतम मूर्ति साबगी इसै नोंमाई जगो इसै फिजेट लैतेंगसु मणिपुरगा मपा लैबाका समननबा होनरकपा संथोक चंगसिन तौनरकपा अमदी मपानगी लोन ngang हौरकपा फॉरेन पॉलिसी मेकिंग हाइबा ताई कया असिदा महाकु लैसेंबा अमनीसु हाइनरी लैपाके अतै थबक कया लैखिबना मतम कुइना मैदिंगु सिंथंग खोमबना तेखाव लेबाकता अंगाउबु सामु फाखिबा थौदोकि मतुंगदा पांथोकके निंगखिबा खनखिबा वखल सिंग काउथोकलुई पोइरै कौबा हौजिक असिदना इम्फाल ईस्ट के मनुंग सनबा ngarian सिंगी वांग मलालगा इम्फाल दगी चौराक किलोमीटर 15 रोम लापना लैबा असिगी मनाकता कायना हैना खंगनबा सिंगी नापोम मसा अमा लैरी कायना सिंग असे वाइथौ सिंगसांग परेंगनी मथंग ngarian सिंगसु समनना लै पोइरौ खोंगजिल असिदा लैबा पांगंबम उमा मुनि हैना सुखंगनबा नुपा अमना सिंगी नापोमदा लैबा कायना असिदा हैकोल मसा अमा सेमगलअमनी हैकोल असिदा पांगंबम उमाना थैबोंग अनिखक थाजै हैकोल असिदा मसक खंगदबा मसक मतौ फजबा नुपा मसा अमना हेक थोरकलगा लंबीदा सत्पी हाउनुबी अमदा चाननबा हेक निजै हाउनुबी अदुना नुपा मसा अदुदा चाननबा उनबा खुदिंगी पीबी असुमना तोइना तौबगी पाउसे मतम अदुदा निंगथौ ओइना पालिबा मैदिंगु बैगचंद्रदा पांगंबम उमाना सना कोनुंग कारक्तुना पाउ तमलै मतम अदुदा सना कोनुंग हाइबसे बैगचंद्रना निंगथौ ओइना पानखिबा लंगथबांदनी निंगथौना वाफम अदो ताबदा महाकि मंगलांदा उखिबादो निंगसिंगलक्तुना अमदी वाफम अदुदा सिंगनरदुना मी थारगा अहल अदुबु कौखलहनखि मखा तारकपदा निंगथौना हाइरकपा मतुंगिना मियोय तरा अदुना हनुबी अदो सना कोनुंगदा लाकनबा हाइरमी अदुम ओइनामक महाकि हक्चांगी फिबमना निंगथौगी याथंग अदो इनबा ngamloi हाइना लुख्राबी अदुना मखोइदा तमलमी उपाय लैत्रबा उमा अमदी मियोय तरा अदो सना कोनुंगदा हलक्तुना पावसे निंगथौदा हंगतसरमी यामना मुन्ना खलबगी तुंगदा निंगथौना मियोय यांखैदा याथंग पिरमी महाकु दोलाइदा हापतुना पोरउ तौबुतबु उमा सिंह मसे निंगसिंगु महाक नुपीनीना मंगोंदा किहन खोटहनबदी तौरुनु निंगथौगी याथंग मतुंगिना महाकु दोलाइदा पुरक्लमी अहालोइरबी नुपी अदुदा निंगथौना महाकना उखिबा अंगांग अदुगी मरमदा कुपना हंगबा मतमदा नुपी अदुना पुमनमक तमखि पाउसिंग अदुगी मनुंगदा अहाकना नंगोंदा कमदौना सानबा पीगदौरिबनो नहाक्ति मैतैनी अमदी ऐदी सिंगमीनी मतंग असिदा पल्लेबा सिंगमी हाइबा सेलमदा मसिदा लैमिनारिबा सिंगमी सिंगी मनुंगदा करमबनो पंदे अदुबु हाइनबदा कबुई नुपीनी तांखल नुपीनी हाइनबा ताखि अमबु ओइरबसु
kainagi akoibada manak nakpa khulsingda kabui tangkhul takhirambasu yai tampaki anakpa mafamsingda singmina khundaba asidi anganba matamdagi ni nangnarai nungsinara'i amaga amaga ngai sen maru mapang oirai thanarakte amabu oirabasu kabui natraga tangkhul nupi amabu ima haina kauduna sanaba fawba makuttagi lauduna saba phangjakkhibasigi manungda leiriba isel asini pidam nafam oiribadi ahal oirabi nupi adugi wahaidagi mahak ka unaribado misam angang ama natte Baigasandrana kuina kauthokloraba mahakki awabada mateng pangbikhiba taibangi mapu aduni haiba khanglakpa mikupta mahakki mitam saduna latsananabagi damak kainadagi thaibong pambi yalaga sanaba thaurang tawkhi kainadagi thaibong yanbagi matang ase yamna saubu thaurang amani kainagi mafambu amadi thaibong pambibu mitam sanaba karamna khankhibano mitam ama udagi saba matamda karamba upambida haktuna saba matamda masananba sem sabada mangam sanbage wahangse ngasigi mirona hanglakpasu yai lamgi maming tholakadawribani lambi torban sem sagadawribani uyalon nairon maiba maibinektuna ira thauni tawgadawba kayani matam sanga mitam sagadawri hongbagi thauram pangthokkadawri sahiromda sangba thaurangni wafam ase tungoinaramlaga kainabu asengba mafam ama oina oihanbase maru oikhibadi handak ima haunubi amaga nupa masa amaga thengnariba mafam ase kainadani uriba khanghauribase paudam umani pausu mahakna ningthauda selaktuna tamjaribani thaibongsu mahakna sengbat sakhiba haikolda hawbani haina palli maidingu Baigasandragi manglanda laktuna kainada hauriba thaibong asibu taibangi mapu oiriba mahakna sayon tawduna hawbani ningthaubu ngaibani mahakpu yalaga mitam saduna latnaba tawra'u haibase Baigasandrana samu phadrengai tekhauda manglanda laifau oina tawbiramkhraba wafamni sanglaba paring amagi wari lairi ngasidi wari ase thawai hapkhre kainabu asengba mafam ama oihankhre ningthaumakna thaibong ase yananaba thirakpada pangambam uma kauba amana mateng yamna pangkhi poinugi humni panba thaibong ase kainagi mafam amadagi fangi thaibong pambi phanganbagi pangambam sangaibu ningthaugi laluk pubadagi kokpikhi kainadagi thaibong yanba pumnamak honakhibagi thawong thaurang ase isam chamba ama natkhide laibak tungjau thillagani kaina kauba singda thaibong pambi yanbagi matangda sumnasu iri Baigasandrana ningthau khubam hanjinduna Manipurda palaraba matung ahal oirabi nupi amaga angang amaga hek hek unabagi wafam asidagi pakthok sauthoroktuna haukhiba mangla ningsinglaktuna kainagi thaibonggi masak takpa haurai miyamna sinbungda ngangnaba hainaba linaba waridagi pangambam bharatki lairik asida mayek sengna kainagi thaibong iba wafam thengai thaibong ase yanba matamdagi hauna angakpa thaudok khara thokpa haure masina thaibong ase asamba amadi natre haibagi thajaba amadi nganna miyamda phawanduna lakhi khumbong chandramanina uado yananabagi asengbu pungpham mama pangambam uma singda pirami matamaduda pandit langol lukhoi amasung thonghi maibadi yaude isorda thauni jarabagi tungda uyanbaduna u aduna singjangna yalami u adudagi i thorakpa ubada mipum khudingmak angakpa poknarami uma singna khudakta uyanba leplami thaudau adugi wari ado mahakna guru sing brahman sing amadi sana konongge angam mathau singda lirami makoinasu angam mathau sing adunasu angakpa galoina nang wafam ase ningthauda paudam jakhi ningthauna langol lukhoibu khudakta kaurunaba mi tharami matamaduda lukhoidi pakhangbagi surungda laigi thoram pangthoktuna leirami amadi ningthauna mangonda i thokpagi maram hanglami thaibong pambi ado ibudau pakhangbagi khudamni aduna ningthauna mahakki kogyetagi phi maset amana asokpa mafam aduda punsinduna ngakpiu haina haijau haina maisau lukhoina ningthauda hangatchakhi ningthauna mahakna langjakhiba aranba thabak thawong adugi damak taibang mapuda ngakpiu haina haijaraba kanda u adudagi thoklamba i ado khapkhirami lukhoina ningthauda thaibong ado maru phukadabani haina hangatcharami maru phuklaba matungda thaibong pambi ado angtha singgi chingmairomda lisamlok phauraga koirita khoirapok phauduna puraklami
iril torel faudna punana wa khanarami wa khanakhibam fambu ngasigi mirona khanarok haina khangnari mathang sandrok fauduna laklaga tronglawida puraklami isingi lambida purakpa natragadi purakpada awaba oigadabana phunal singi singkhongda laiba turelda purakpada naukhal irel kauba turelgi mafam amada lupkhirami ayanba thaibong pambi ado lupkhiba mafambu urup haina khangnakhi lupkhiba uado akhang ahi maiba penana laison tinson tawduna duk thongmai arti kachabadagi lupkhiba una tawkhala i haina arti haujingna arabti haina kawi uado iril torelda tawduna lakpana imphal amasung iril torel anigi itina pham lilong yaurakhi amasung makhata ni imphal turengi ariba maril haujingna laisang hiden haina kaunaba asida tawtharakuna langthabal faunu yaurakhi mafam adudagi uado langthabal kanchipur singthakta singkhatkhi sumnagi thaibong pambi ama hekta yaluraga mitam saba natte kainadagi yaluriba thaibong ase matam adugi maidingu baigasandragi konung oiriba langthabalgi singthakta khangpok sang ama saraga madugi manungda nungsit nungsa yahenduna kanghanbani matam sangba potni record ki matung inadi kumsing saisat lisemaga sama humdra manga lamdagi kuni thoini pan mayum sa kaisa numitagi kanghananaba thambasina saisat kumsing lisema satret humudra tarukki hiyangai gi tarani thoini pan ba irai numit asi fawba saurakna thani pa lom langthawal singthakta thamki mitamase saba hauna baning thauna angom gopiram da haiki angom gopiram na amuk matamadugi khuthaiba sapam lokhon hairibe misak asida sinakhi sagadawribu mitamase maidingu baigasandrana mahakki mangda ukhiba satamado padam laklaga sagadawribani masisu araiba amanate sagadawribu misak aduna pautaraga wakhalna sagalaga uda hakkadaba ittuna semgadabani wafam masisu araiba nate thaibong pambi asidagi govindaji gi mitam sana bohonarakpada ningthauna penphat khiba mitam sing adubu lengdana mangba yadabana laisang amada Shri Bijoynath Govindaji, Gopinath Ji, Nityananda Prabhu, Shri Madan Mohan, Shri Anuprabhu Amadi, Shri Abdaita Prabhu asina singba se latcha duna lakhi ningthauna penbi khiba mitam adubuna Shri Govindaji gi oina saisat kumsing lisima satret humudra mapal hiangai gi tarama thoini pan ba irai numita langthawal gi konungda latpa hudokhi yamna sauba thorang amaga loinana langthabalda hudokhi Shri Govindaji gi mitamase sabada sahi ahum lom changki hainai mitamasina wangbase put ahum insi tarani mitamase sariba uase thaibong masa adu khakta natana ugi maru fawba lemna manghandana sakhi maidingu baigasandra gi pautak matung ina kainagi thaibong masa amadi marudagi sakhiba mitamase punna taretni baigasandra gi khomlen manglanda Govindaji ukhiba kainagi mafam amada ahal oirabi nupi amana masak khangdaba nupa masa amaga thengnakhiba nupa masa do masak taglakpa uma hairiba nupa sigi thaudang kainagi thaibong phuklaga langthabalda purakhiba thaibongdagi mitam saktam mayam amasaduna mafam tareta latkhiba maidinguna masasu Govindaji da kathok chakhiba sangkhraba wari mayam asigi rasiri mingthon phanglaknanabagi paring oirakpani kainagi thaibong asidagi ngasi Govindaji amadi atai matik mayai leiraba lai mayam amagi mitam saduna lanara i kainagi thaibong asidagi ngasi Govindaji amadi atai matik mayai leiraba lai mayam amagi mitam saduna lanara i Manipurbu Govindaji gi asengom phom amagum miyamna launari Hindu laida thajajaba kayagi senglabom phom ama oiri asuk maru oikraba kainagi thaibong hairiba upambi asigi maru oibase aikhoigi lamdam asida laitri thaibong pambi amabu sa sandangum miyamna mamal laina launaba ngamdri kainadagi thaibonggi sara amatang laururaga aigi ingkholda asengba upambi ni khanna thaningbagi wakhal miyoisingda kalanba ngamdri maidingu baigasandra gumba Lining Laison Kaktagi Natan Hiram Kayamukta Manipurgi Saukhananaba Honaramba Ningthau Atangbani Mahakti Samgat Sagat Pagi Ningthau Relni Creator ni Chingmi Tami Nungsina Nanaba Amaga Mari Lainanaba Honaba Integrity Gi Wakhal Laikhiba Amasoni
ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯂꯧꯈꯠꯈꯤꯕ ꯊꯕꯛ ꯊꯧꯔꯝꯁꯤꯡ ꯑꯃꯃꯝꯇ ꯂꯧꯈꯠꯇꯨꯅ ꯅꯩꯅꯕꯗ ꯃꯐꯝ ꯑꯃꯠꯇꯗ ꯇꯨꯡꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯈꯤꯔꯝꯗꯦ꯫ ꯃꯄꯥꯟ ꯂꯝ ꯌꯨꯝꯂꯣꯟꯅꯕ ꯂꯩꯕꯥꯛꯁꯤꯡꯒꯁꯨ ꯑꯐꯕ ꯃꯔꯤ ꯊꯝꯅꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯉꯝꯈꯩꯒꯤ ꯂꯂꯣꯟ ꯏꯇꯤꯛꯀꯤ, ꯅꯥꯠꯀꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯂꯥꯏꯅꯤꯡ ꯂꯥꯏꯁꯣꯟꯒꯤ ꯃꯔꯛꯇ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯂꯩꯄꯥꯛꯀꯤ ꯂꯨꯆꯤꯡꯕ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯅ ꯇꯧꯕ ꯉꯝꯕ ꯀꯌꯥ ꯃꯩꯗꯤꯡꯉꯨ ꯕꯩꯒꯆꯟꯗ꯭ꯔꯅ ꯎꯠꯂꯝꯈꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯇꯧꯕ ꯉꯝꯕ ꯃꯇꯤꯛ ꯃꯌꯥꯏꯗꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯊꯥꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯈꯩ ꯃꯨꯅꯥꯏꯗꯅ ꯂꯩꯍꯧꯈꯤꯒꯅꯤ꯫